Boozhoo, kina wiya, mino-giizhib. Sterling ndizhnikaaz, migiziyin Anishinaabe nizhnikaazowin. Biindigen noongom Nishnaabemowin giiknoonjigewin. Welcome to Words of the Day in Ojibwe, and my name is Sterling. Dagwaagan gaa-izhitawendam odaaminowin. Mooz bimaadizwin mino-giizhigad. Your words for today are going to be surrounding moose hunting. Your first word, mooz omaagan. Moose tracks. Mooz omaagan. Moose hunting, bima-izhi. Moose hunting, bima-izhi. Mooz inandemowin. Moose call. Ah, ah, ah. Moose call. Babagaa-ignatig. Bow and arrow. Zhooshkwaadewin. Gun. Zhooshkwaadewin. Gun. Bizindawiiyaan. Baa maapi.